Assez, assez. Dj'é dé assez dè m' feume. J'en ai assez de mon épouse. Assiète, assiette. Ès'n assiète èst bén rimplîye. Son assiette est bien remplie. Naque, nacre. Dès postures en naque, des postures en nacre. Aprinde, apprendre. Dji m' va lî aprinde à d'viser. Je vais lui apprendre à parler. Aprivwèser, apprivoiser. Dji cache à l'aprivwèser. Je cherche à l'apprivoiser. Nameur, Namur. Nameur èst ène bèle vile. Namur est une belle ville. Filosofe, optimiste. V'là ène saquî di filosofe. Voilà quelqu'un d'optimiste. Artisse, artiste. Èl tchanteû èst in artisse. Le chanteur est un artiste. Namurwès, Namurois. Lès Namurwès n' vont nén râde. Les Namurois ne vont pas vite. Finaud, adroit. Èm feume èst finaude. Ma femme est adroite.